aku. Di video kali ini aku bakalan kasih tutorial ke teman-teman untuk buat konektor masker rajut motif rantai. Ini super duper gampang banget. Jadi seperti ini nanti look akhirnya. Dan sekarang kita langsung ke bahan-bahannya aja. Di sini aku pakai bahan benang polycherry yang ukuran 3 atau 4 untuk hakpen, 3 atau 4. Terus di sini aku juga udah nyiapin jarum tapestry. Ini untuk menjahit kancingnya nanti ya. Lalu aku punya hakpen basic, ini yang ukuran 3 dan ukuran 4. Itu dia. Dan di sini aku juga nyiapin gunting untuk memotong-motong nanti. Kalau misalkan kita udah beres, kita bisa gunakan gunting ini untuk memotong benang. Nah, dan juga 2 kancing tentunya ya. Oke, sekarang kita langsung ke tutorialnya untuk membuat konektor masker rajut motif rantai ini ya teman-teman. Sebelum itu jangan lupa kalian untuk klik tombol subscribe dan bantu channel ini untuk berkembang semakin baik. Oke, so let's check it out. Untuk tahap yang pertama kita akan membuat ini ya, menyisakan benang untuk menjahit kancing. Yang pertama di sini aku memakai jarum ukuran 4. Dan di sini kita langsung membuat slip knot aja ya teman-teman. Setelah itu kita akan membuat 4 rantai, 1 2 3 4. Setelah kita membuat 4 rantai, di sini kita membuat triple crochet, yaitu dengan 2 kali melilit lantai, 1 2. Jadi kita melilitnya 2 kali ya, sebanyak 2 kali. Dan ini kita langsung tujukan ke rantai yang pertama. Nah, di rantai yang pertama ini kita ambil, lalu di sini kita ambil dan kita membuang 2 benang, lalu kita mengambil lagi dan membuang 2 benang. Setelah itu kita tutup. Nah, jadi nanti akan terbentuk seperti ini. Nah, di sini aku akan membuat sebanyak 11 rantai. Kalau teman-teman ingin membuat lebih banyak, di sini hitungannya kita pakai kelipatan 3 ya. Pertama kita langsung lagi buat 4 rantai. Lalu kita membuat 1 triple crochet. Triple crochet itu dengan melilitkan 2 ya, 2 kali lilit, 1 2. Lalu kita ambil di rantai yang pertama, kita buang 2, lalu kita akan membuang 2 lagi seperti ini dan ditutup seperti ini. Ini gampang banget ya teman-teman. Nah, setelah kita membuat 11 ya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Di sini kita akan menambahkan 3 rantai, 1 2 3. Setelah kita membuat 3 rantai, kita akan membuat 10 double crochet di sisi sebelah sini ya. Kita langsung buat aja 10 double crochet, 1 2 3 4 5 6 7 8 9
Setelah kita membuat 10 double crochet, lalu kita akan membuat 1 single crochet di lubang yang selanjutnya. Jadi di lubang pertama dan lubang kedua kita akan membuat 1 single crochet. Setelah kita membuat 1 single crochet di lubang ketiga, kita kembali membuat 10 double crochet ya teman-teman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, setelah kita membuat 10 double crochet di rantai yang keempat ini, kita kembali membuat 1 single crochet. Nah, hal ini kita ulang ya teman-teman sampai di rantai yang ke-11 ini. Mudah sekali kan tutorialnya? Oke, so stay tune terus sampai akhir video ya. Nah, setelah kita sampai di ujung rantai nih, aku udah buat 1 2 3 4 5 6. Jadi aku buat 6 rantai ya, rantai besar. Di sini kalau udah sampai ujung, kita gak usah nambah rantai, tapi kita langsung buat 10 double crochet lagi ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, jadi untuk di ujungnya nanti udah langsung membentuk bulat kayak gini, dan ini udah bisa nanti kita buat kancing ya, dijahit. Nah, sesampainya ini udah sampai di rantai yang terakhir ya teman-teman. Nanti ini kita beli aja biar rapi gitu ya, dan biar pas gitu sama lubangannya. Nah, di sini aku langsung bikin slip knot aja. Nih, langsung aku slip knot aja. Langsung aku tambahkan 1 rantai ya buat kunci. Di sini aku langsung potong benangnya. Segini aja. Dan di sini langsung aku tarik. Nah, seperti ini jadinya. Nah, ini dia. Sekarang aku mau pasangin kancing dulu ya di ujung sisinya.
Nah, oke, jadi ini dia nih hasil dari konektor masker rajut hari ini. Wah, lucu sekali ya, bentuknya juga sangat elegan dan pastinya cocok dipakai untuk teman-teman yang berhijab, pasti lebih cantik. Nah, ini dia nih, wah cantik sekali. Oke, buat teman-teman yang suka dengan video-video merajut seperti kolektor masker rajut atau yang lainnya, kalian bisa banget untuk tulis di kolom komentar kira-kira aku ngerajut apa lagi, dan biar kita bisa belajar bareng-bareng aja. Oke, thank you for watching my video. Jangan lupa untuk klik tombol like, komen, dan juga subscribe biar aku makin semangat buat ngerajut di waktu-waktu yang selanjutnya. Oke, see you on the next my video. Bye-bye.